ʻOku ʻi fē ʻa e siasi pē ʻe taha ʻoku moʻoni? Ko e hā ʻa e siasi ko eni ʻe taha ʻoku moʻoni? Ko e hā ʻa e ngaahi fakaʻilonga ʻoku ne tala ʻa e siasi moʻoni? Ko e siasi moʻoni ʻoku taha pē pea ʻoku kau ki ai ʻa e tokotaha kotoa pē ʻoku tui ki he ʻEiki ko Sīsū. ʻOku ne fakatahatahaʻi ʻa e taha kotoa pē, ʻa e fefine pe tangata kuo nau ʻosi tafoki pe fakatomala. Ko e kau Kalisitiane moʻoni kotoa kinautolu. Ko e kau mēmipa kotoa ʻo e siasi ko eni ʻoku nau maʻu ʻa e ngaahi fakaʻilonga tatau. Ko e taimi ʻe niʻihi ʻoku kehekehe pē ʻenau founga hū pe fakafetaʻi, pe ko e kehekehe ʻenau lotu. Faʻahinga ʻoku nau fakafetaʻi tūʻulutui, pea faʻahinga ʻoku nau tuʻu pē. Ka ʻoku nau hū mo fai ʻenau lotu ʻi he loto taha. ʻOku tataki kotoa kinautolu ʻe he Laumālie pē ʻe taha, ʻoku nau langa ʻi he makatuʻunga pē ʻe taha. ʻOku nau toʻo kotoa ʻenau tokāteline fakalotu mei he tohi pē ʻe taha, ʻa ia ko e Tohi Tapu. ʻOku fakahoko mo fakaaʻu kotoa kinautolu ki he senitā lahi pē ʻe taha, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Ko e siasi ia ʻoku ʻikai ke nau fakafalala ki heʻenau kau faifekau ʻi māmani, neongo ʻoku mahuʻinga ke ʻi ai e kau faifekau mo e mātuʻa he siasi ke nau malangaʻi ʻa e kosipeli ki he kau mēmipa. Ko e moʻui ʻo e kau mēmipa ʻoku ʻikai makatuʻunga ia ʻi heʻenau hoko ko ha mēmipa ʻo ha faʻahinga siasi ʻi māmani. Ko e siasi moʻoni taha ʻoku taha pē ʻa hono ʻulu takitaha, taha pē tauhi sipi, taha pē pīsope pule, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Ko ia pē ʻi hono Laumālie ʻoku ne fakahū e kau mēmipa ʻo e siasi ko eni, neongo ko e kau faifekau te nau fakaʻilo mai ʻa e matapā. Ko ia tokotaha pē ʻoku ne lava ʻo fakaava ʻa e matapā. Pea kapau he ʻikai te ne fakaava, ʻe ʻikai pē ha tangata ia ʻi māmani te ne toe lava ʻo fakaava ʻa e matapā. Tatau ai pē, pe ko ha pīsope, pe ko hai pē ha toe taha ʻoku ne pehē ko kinautolu ʻa e hala ki he moʻui taʻengata. ʻI he taimi ʻoku fakatomala ai ha tangata ʻo tui ki he kosipeli, ʻoku hoko leva ia ko e mēmipa ʻo e siasi ni. Hangē tofu pē ko e kaihaʻa ʻakau ʻi he tafaʻaki ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he kolosi, naʻe ʻikai ke ʻi ai hano faingamālie ke papitaiso. Ka naʻa ne maʻu ʻa e papitaiso ʻoku lelei ange ia he papitaiso vai, ʻa ia ko e papitaiso ʻi he Laumālie. Naʻe ʻikai te ne maʻu ʻe ia ha mā mo ha uaine ʻi ha houa sākalamēniti. Ka naʻa ne manatuʻi ʻe ia ʻa e sino ʻo Kalaisi mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ʻi heʻene tui he taimi kotoa pē. Pea he ʻikai ha faifekau ia ʻi māmani te ne lava ke taʻofi ia. ʻE lava pē ke liʻaki ia ʻe he kakai ʻo e siasi ʻi māmani, ka he ʻikai ha taha pe ha falukunga kakai ia te nau lava ke taʻofi ha tokotaha pehē mei heʻene hū ki he siasi moʻoni. Ko e siasi ia ko eni ʻoku ʻikai ke makatuʻunga ʻene moʻui ʻi hono fōtunga pe ko ʻene fotu mai, pe ko e ngaahi kātoanga, falelotu lalahi, pe ha falelotu, falelotu iiki, tuʻunga malanga, paʻanga, tuʻi, puleʻanga, fakamaauʻanga, pe ko ha faʻahinga meʻa naʻe ngaohi ʻe ha tangata. Ko e siasi ia ko eni ʻoku moʻui ia ʻi he taimi kotoa pē, pea ʻe hokohoko atu ai pē ʻa ʻene moʻui ia ʻaʻana, neongo ka toʻo mei ai ʻa e ngaahi meʻa fakaetangata kotoa pē. Ko ʻene moʻui ʻoku fakafalala pē ia he meʻa pē ʻe taha, ʻa ia ko e nofoʻia kinautolu ʻe he lolotonga ʻo Kalaisi mo hono Laumālie. Pea ʻe ʻikai lava ke mate ʻa e siasi ni ʻo kapau te nau nofo maʻu ʻia Kalaisi mo hono Laumālie. Ko e siasi pē eni ʻe taha ʻoku nau maʻu ʻa e loto taha moʻoni. Ko honau kau mēmipa ʻoku nau loto taha ʻi he ngaahi meʻa mahuʻinga. Koeʻuhi he ʻoku akoʻi kotoa pē kinautolu ʻe he Laumālie pē ʻe taha. Ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hangē ko e ʻOtua, ko Kalaisi, ko e Laumālie, angahala, ko honau ngaahi loto, tui, mo e fakatomala, mo e fiemaʻu e māʻoniʻoni, mo e mahuʻinga ʻo e Tohi Tapu, mo e fungani hake ʻo e lotu, mo e toetuʻu, fakamaau ka hoko mai, ko e ngaahi kaveinga mahuʻinga kotoa eni ʻoku nau loto taha ki ai. Ko e siasi pē eni ʻe taha ʻoku moʻoni, ʻoku ʻikai ko ha siasi ʻo ha faʻahinga fonua pe kakai ʻe taha. Ko honau kau mēmipa ʻoku maʻu ia ʻi he feituʻu kotoa pē ʻi māmani, ʻoku nau tali mo tui ki he kosipeli. ʻOku ʻikai ke taʻotaʻofi ia ʻo fakatatau ki he ngataʻanga ʻo ha fonua, pe fakangatangata ia ʻe he ʻātakai mo e founga pule ʻo ha faʻahinga puleʻanga. ʻI he Siasi ni ʻoku ʻikai ke kehekehe ʻa e Siu pe Kalisi, pe kakai ʻuliʻuli pe hinehina. Ko e Siasi ni ʻoku fakatefito ia ʻia Sīsū Kalaisi mo e kau ʻaposetolo pē, ʻoku langa ʻi he makatuʻunga naʻe fakatoka ʻe he kau ʻaposetolo, pea ʻoku nau pīkitai ki he tokāteline ko ia naʻa nau malangaʻi. Ko e kaveinga mahuʻinga ʻe ua ʻoku fakataumuʻa ki ai e kau mēmipa, ko e tui fakaʻaposetolo mo e ngāue fakaʻaposetolo, pea ko hono ʻai ʻe taha, ko ʻenau maʻu ʻa e tui mo e ngāue ʻa Sīsū mo e kau ʻaposetolo. Ko e kakai ʻoku nau pehē ʻoku nau muimui e kau ʻaposetolo, ka nau tui ki he ngaahi tokāteline kehe, ʻoku ʻikai ke nau lelei ange pe sai ange kinautolu he ukamea pakihi mo e simipale tatangi. Ko e Siasi pē ʻeni ʻe taha kuo pau ke tuʻuloa ia ʻo aʻu ki he ngataʻanga. ʻE ʻikai lava ha meʻa ia ke ne veteki pe fakaʻauha ia. Ko hono kau mēmipa ʻe ala fakatangaʻi, fakamamahiʻi, taki pōpulaʻi, kinisi, tuʻusi honau ʻulu, tutu. Ka ko e Siasi moʻoni he ʻikai lava ia ke tāmateʻi, ka ʻe toe tuʻu pē ia mei hono ngaohikovia. ʻE kei moʻui pē ia he lolotonga ʻo e afi mo e vai. Kapau ʻe moloki hifo ia ke ʻosi ʻi ha feituʻu, ʻe toe mapuna hake pē ia mo fisi ʻi ha feituʻu ʻe taha. Ko Felo, Hēlota, Nelo, mo e tokolahi ʻo e kau toʻa, naʻa nau fiu feinga ke tāmateʻi e Siasi ni. Naʻe iku ʻenau feinga ko e koto maumau taimi. Ko e Siasi moʻoni ʻoku moʻui fuoloa ia ʻo sio ki hono tangataha hono kau fakatanga. Ko e ukamea mālohi ia kuo ne haeʻi ha ngaahi haʻamala lahi ʻi māmani. Pea te ne kei haeʻi ai pē ha faʻahinga haʻamala ʻe hoko mai. Pea ko e ʻuluʻakau ia ʻoku faʻa ulo lahi, ka ʻoku ʻikai vela ia he afi ko ia. Ko e Siasi pē ʻeni ʻe taha ʻoku ʻikai ʻauha hono kau mēmipa. Ko e lēsisita pē ha taha ki he Siasi ni ʻi he tohi ʻo e moʻui. Pea ʻoku hao atu leva e angahala ia ko ia ki ʻitāniti. ʻOku ʻikai ʻaupito ke nau toe liʻekina mo ʻauhia. Tuku kehe pē kapau ʻe toki tuʻutuʻuni pau pē ʻe ha taha ia ke ne liʻaki mo taʻetali ʻa e fakamoʻui kuo ʻosi foaki kiate ia ʻe Kalaisi, pea tafoki ia mo fakaholomui. Ko hono fili ʻo e Tamai, ko e lotu hūfia mo taʻetuku, mo fakalaloa ke feleleaʻaki ʻa kinautolu ʻe he Foha. Ko e fakafoʻou mo e fakatapui fakaʻaho kinautolu mei he angahala, fakamaʻa ʻi he fuʻu ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ne tataki mo loki pea ʻāʻi kinautolu, hangē ha ngoue kuo maluʻi. Ko e Siasi ʻeni ʻoku ne fai e ngāue ʻa Kalaisi ʻi māmani. Ko honau kau mēmipa ʻoku tokosiʻi, pea tokosiʻi he lau fika, fakatatau ki he fānau ʻo māmani. Tokotaha pe ua pe tolu ʻi ha feituʻu, pea tokosiʻi ha vahefonua, pea tokosiʻi ha toe feituʻu pē. Ka ko kinautolu ia ʻoku nau luluʻi ʻa e ʻunivēsi. Ko e kakai ʻeni te nau liliu e kahaʻu ʻo e fonua ʻi heʻenau lotu. Ko kinautolu ʻoku ngāue tōtōaki hono talaki ʻo e ʻilo ki he tokāteline lotu totonu. Ko kinautolu ʻa e ivi mālohi fakamoʻui ʻo ha fonua. Ko e sila, ko e maluʻi, ko e tokoni, mo e poupou ʻo ha fonua ʻoku nau kau ki ai. Ko e Siasi ʻeni ʻoku mātuʻaki taʻemahakulea moʻoni ʻa hono fakaʻofoʻofa mo hono langilangi ʻi he ngataʻanga. ʻI he taimi ʻe ʻosi ai e ngaahi fakalangilangi kotoa ʻo māmani, pea ʻe toki fakahoko ʻa e Siasi ko eni ʻoku taʻemele mo taʻeʻila ki he ʻao ʻo e ʻOtua mo e taloni ʻo e Tamai. Ko e ngaahi taloni mo e mafai ʻi māmani ʻe ʻauha kotoa ia. Ko e ʻū ngeia mo e ngaahi ʻōfisi, mo e tuʻumālie fakamatelie kotoa pē ʻe mole ia. Ka ko e Siasi ʻo e ʻUluaki Fanauʻi, ʻe ngingila ia hangē ha fetuʻu ʻo e ngataʻanga, pea ʻe tuku atu ia mo e fiefia ʻi heʻene ʻasi mai, ʻi he taimi kuo faʻu ai ʻa e siuele ʻa e ʻEiki. ʻA koe ʻoku ke lau ʻa e tohi ni, ko e Siasi moʻoni ʻeni, pea ʻoku totonu ke kau ki ai ha taha pē ʻoku fie moʻui. Kapau he ʻikai te ke kau ki he Siasi ko eni, ʻoku ʻikai ke ke toe lelei ange koe ia ʻi he laumālie kuo mole. ʻOku malava pē ke maʻu ʻa e founga ʻo e ngeʻesi, ʻa e kili mo e fakatuʻasino ʻo e lotu, ka ʻe ʻikai ke ke maʻu ʻa e momona pea mo e moʻui. ʻIo, ʻE malava pē ke ke maʻu e taʻemahakulea ʻa e monū, pea malava ke ke fiefia ʻi he maama mo e ʻilo, ka ʻo kapau he ʻikai te ke kau ki he sino ʻo Kalaisi, ko hoʻo maama mo hoʻo ʻilo, pea mo hoʻo ngaahi monū, he ʻikai te nau lava ke fakahaofi ho laumālie. ʻOku ʻi ai e kakai ʻe niʻihi ʻoku nau fakakaukau ko ʻenau mēmipa ʻi he siasi, mo muimui ki hono ngaahi ouau mo fua hono ngaahi kavenga, te ne fakahaofi kinautolu. Ka ʻoku mātuʻaki hala lahi ia. Kapau he ʻikai te ke ako ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, pea ke muimui ki hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi fakaʻaufuli tokotaha pē, naʻe mei hua ange kapau naʻe ʻikai fanauʻi koe.